Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màko 6 tut 7 ciq kèní 15 ciq dòng taq kèní íe. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp wv́ngzàrì røt dø kàciq màdá bvtni bvttang mèrøtnøngni. Angmaqí nø kà gvzà luq dø èrøt kvt wa Gvrayí táā dae lá nòe. Wervtnø angmaq taq mècv̀nshìnøngni kadø íe wani namaqí nvpè svng shìnì mèrøtnøng dvgvp kèní ni namaq kapà èrøtnøng we angí vsháshaq íe. Wervtnø namaq vjú èrøtnøng dvgvp yadø èrøtnøng. Muqlàng taqlap èvl pè nøngmaq vpèá nà bø̀ng svng cv̀nshv́l dø vpø̄ laqshaí. Nà móngdàn laq tuq daq, muqlàng taqlap mø nà nøt í long dø rvgaq tø̀mø gø laq í daq. Ni ram nøngmaq raì we vmpà dèní gø nøngmaq svng èzí daqsha. Nøngmaq svng nàléì rì kaq nøngmaqí chutnàì dø nøngmaqí vléì rì gø èchutnàshà. Dvløt rà yv́ng nøngmaq mèshølshà ni mvgvm màshvla lòng kèní nøngmaq svng shèlutshà. Kadø íe wani móngdàn gø jórnàng gùn nvng dvgùng gùng shv̀ng nø dvciq lvpat nàò èíāe yadø laq í daq wa èrøtnøng. Vsvngí nàlé vtnøng we svng namaqí mèchutnøng kvt nø namaq nvpèí gø namaqí nàlénøng rì svng mèchutā daqnøng. Shvngbe mvdvm Gvray mòngsø̀l lòng laq tuq daq.